Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 9 tarík Jun 2024, roibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkanor zobinor uore 5 lákor uore manúic ókkol hána fina loi toklif de enánot Mog bagir elan. Bormar decór Yebu cóor hoóde enánot boro hátiyar maronor zoriya decóittar mot. Arkanor Mondu cóorot asé de Andang hoóde enánot militari kaunsilor hámla. Bangladec Kos Bazar Rohingya rifuji kemor fuain ókkolor elómor perecanir halot. Hóboror tofsil. Arkanot asé de manúic ókkolottún ehónor thaimor mazé becá-becí toklifor sámna gorí aá forer buliyóre yó ULA-AA Mog bagir torfóttun hóbori habosor mazé hoóiyoré aiccé de yó asé. Endilla 5 lák lóti manúic ókkol ehónor thaimor mazé perecanit asé de ítararé zoldittú zoldi dec duniyaittún modot gorí zaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun elan goríyoré aiccé de enánor fúañtiyana militari húkumotor torfóttun Arkanot góliyoré sisbis ókkol becá-becí luksán goríyoré aiyér buli hoiyóre yó ULA dó Mog bagir torfóttun hotá hoiyé zimmadar Kaintugar torfóttun elan gorí aiccé de enánor fúañtiyana dec duniyair torfóttun bálaiyé torikar sáte modot gorí zaibolla buliyóre yó Mog bagir torfóttun hoiyé de enánot dó endilla Arkanor Mondu Butidongor Rohingya musolman ókkol ó cámil asé buliyóre yó hoiyé. Yián óiye de AEN riport. Bormar decór Tanatari Dhaing hoóde enánor Thaiming Kerengot asé de Yebu cóorot asé de Rapu Fara hoóde enánor mazé endilla Jun macór 7 tarikor thaimor mazé militari kaunsilor torfóttun nebi ókkol loiyóre boro hátiyar ókkol maijjé de ibár mazé decóitta gurom fuain ekzon só tin zonor moot óiyoré ekzon foijjonto gáil óiye de yó enánoré RFA mazé zanaiyóre aiccé de yó asé. Endilla boro hátiyar ókkol Yebu Noyafarat maijjé de íbat becá-becí gór ókkol ó furi sái ói giyói de enánor babote dó endilla becá-becí manúic ókkolottún toklifor sámna gorí aá foredde yó asé. Endilla militari kaunsilor torfóttun Yebu cóoror mazé becá-becí hámla ókkol gorí aiccé buliyóre yó hoiyé. Yián óiye de RFA riport. Arkanor Mondu cóorot asé de Andang hoóde enánor hañsé hañsá militari kaunsilor torfóttun jet filin loiyóre hámla goijjé de ibár mazé becá-becí luksán óiye de enánoré decóittar torfóttun hoóiyoré aiccé de yó asé. Endilla Junor 7 tarikor 4 bazi giyói de thaimor mazé jet filin loiyóre endilla bum duwá maijjé de ibár mazé becá-becí decóittar luksán óiye de dó Mog bagiré maijjé de buliyóre yó hoiyé. Endilla becá-becí Mog bagi ókkol Mondu cóoror mazé ehónor thaimor mazé háñça-úça gorí aiyér de íbar mazé militari kaunsilor torfóttun jet filin loiyóre mari aiyér de buliyóre yó hoiyé. Endilla becá-becí gáñthi ókkoloré yó Mog bagir torfóttun Mondu cóorottún kobza gorí faijjé de enánot dó endilla becá-becí militarir torfóttun ó Mondu cóorot hámla gorí aiyér de ibár mazé Rohingya ókkol ó cíkar boni aiyér de yó asé. Yián óiye de Mondu riport. Bangladec Kos Bazar Rohingyar rifujir kemot asé de Rohingyar fuain ókkolottún ehónor thaimor mazé elóm ókkol foitté tokolifot foóñsa gar buliyóre yó hoiyé. Endilla Bangladecor kemor mazé diyé de NGO ókkolottún eskul diyé de endilla loiyóre Rohingyar fuainde bálai torikar sáte elóm ókkol cíkkata gorí nofarer de enánor babote Rohingyar hórkotiya zone ARC mazé riport zanai aiccé. Endilla kem ókkolor mazé NGO, INGO ókkolottún eskul diyé de endilla mazé nizor decór karikulam loi elóm ókkol forai zaileyó cántir torof loiyóre síkeng loiyóre thaim mozin bálayi torika loi elóm ókkol forádde enanóre dahá nozar buliyóre yó hoiyé. Éngila ekkán eskulor mazé uggúa Bangla mastor oddú uggúa Rohingya mastor laikké dé éndilor mazé éndila kissú Rohingyar mastor ókkole bálayi torikar sáte elóm forai ailé yó Bangla mastor laikké dé ítara bálayi torikar sáte elóm ókkol noforár buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé kemp report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.